Ho Indonézia, espesifikamente agora, desde ke ita, depois de restaura ita-nia independénsia, ita halo negosiasaun lubuk ida ona kona-ba rai, no agora tama ba tasi. Kona-ba rai, ita hotu hatene, fronteiras prinsipál ne'ebé ke liga Timor ho Indonézia, husi Batugade ba to'o iha Salele, ne'e finalizadu. Iha nivel tékniku, a nivel polítiku, no a nivel legál. Ita iha tiha ona akordu provizóriu ida, ka provisional agreement ne'ebé ita asina iha 2005, ita asina, i depois iha segmentus balu ne'ebé ke iha fronteira prinsipál ne'e, iha tempu ne'ebá seidauk konsege iha entendimentu finál. Entaun, tékniku sira kontinua hala'o, i to'o iha 2013, ita asina tiha ona kona-ba segmentu ida-ne'e bolu dehan Tapo Memo. Ne'ebé ke iha parte ne'ebá ne'e hotu-hotu finaliza tiha ona. Ne'ebé husi Batugade, dada ba to'o Salele. Salele. Ne'e fronteira rai ne'e hotu ona. Agora, servisu tékniku sira-nian maka halo de'it. Ba tau markus iha fronteira sira-ne'e, halo demarkasaun. Karik tinan-tinan udan monu rai, ninia markus sira-ne'e mota lori tiha karik, ka monu tiha, entaun sira bá halo manutensaun. Ne'ebé ekipa rua husi nasaun. Ekipa parte rua ne'e hotu, Timor-Leste ho Indonézia. Tanba ne'e duni, karik maka iha buat patok-patok ne'ebé ke tau ne'e, mak karik iha mudansa ruma, tékniku sira hatene sei monta fali ne'ebé, ne'ebé ne'e la'ós disputa, ne'e hotu ona.